Shalom man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, ngawan ni perpulungen GBKP Samarinda, bage pe si kam si tading bas sangata. Mari sibenaken ibadah perminggunta i bas wari Minggu si badia enda. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, sioge i bas momo si enggo share bas grupta masing-masing. Kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, Minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia, si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktinta enda mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Perpulungen, mari ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita kerina rende. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perban si e me maka anak si ipupus e pagi badia janah igelari Anak Dibata." Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ntah pe invocatio, Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken i bas kitab ende-endenta. Perpulungen kundul. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia, si enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia kuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo iberekenNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole nggejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, siakuken dage salah lepakta man Dibata, arah kita ngendeken kitab ende-endenta. perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna mpegegehi kita i bas geluhta enda. Nina Dibata, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Joel 2 ayat 28a ras 32a. Sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta. Perpulungen, kundul kam. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas kitab Galatia 5 ayat 16 seh 26. Galatia 5 ayat 16 seh 26. Ibacaken kami man banta kerina. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, si la meteh mela, nembah man berhala-berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagenda banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagi. Tapi ulih Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia setia, meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerina si enda lit isingetken pe i bas Undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikutken ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sisian-sianen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto. Toto kita. O Tuhan Dibata, Kam Bapa si itandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, bage pe Kam Tuhan si hadir i tengah-tengah kami arah KesahNdu si Badia, si iperingeti kami nusurna Kesah e i bas wari Minggu enda. Genduari Tuhan, kami enggo sikap guna megiken Kata Tuhan. Kesah Si Badialah min si ngajari, si ngelayasi KataNdu enda. Terlebih-lebih si masu-masu kemahenNdu si la serta enda, guna banci kami radu ras erlajar kerna sura-sura Tuhan si isehkenNdu arah KataNdu enda. Enda me Tuhan pertoton kami, reh kami i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Jesaya 63 ayat 11 seh 14, si jadi perenungenta ntah pe bahan khotbah i bas minggu enda. Jesaya 63 ayat 11 seh 14. Iogeken kami man banta kerina. I jem teringat bangsa e, kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si engkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken KesahNa si Badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda i mbalbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Itegu-teguNa bangsaNa erkiteken si e termulia gelarNa." Mejuah-juah man banta kerina, ras selamat wari Minggu. Man bandu kerina perpulungen kami GBKP Runggun Samarinda, baik kam si ngikuti i bas Samarinda nari, tah kam si i Sangatta nari, tah pe kam si i ja pe kam ringan, selamat wari Minggu ras mejuah-juah man bandu kerina. Seh kita i bas Minggu Pentakosta, meriah kal ukurta sebab wari enda kita mperingeti nusurna Kesah Si Badia, si rusur ikataken Kesah Si Badia enda e me Parakletos, ertina penolong ras penghibur. I bas kalak Jahudi pe lit kang perayaan Pentakosta, tapi bas kalak Jahudi enda perayaan hari raya panen. Bas kita kalak Kristen siperingeti nusurna Kesah Si Badia, si ihitung wari pe-50-ken kenca Tuhan Yesus keke, ntah pe wari pe-10-ken kenca Tuhan Yesus nangkih ku Surga. E maka kita, enggo dung kita ngelakoken 10 wari GBKP ertoto, i ja kita secara tutus ertoto nehken kerina pingko-pingkota man Dibata. Jadi, adi kenca kerna Pentakosta enda ikataken hari turunnya Roh Kudus, Maka lit rusur pernah begi kami pertanyaan, sebelum Roh Kudus e turun, ku ja nge, tah i ja nge Roh Kudus e, i ja nge sebelumna Kesah Si Badia, tah lenga bo lit bas doni enda sebelum hari Pentakosta. Lit ka pertanyaan bage. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi jawapenna lenga lit Kesah Si Badia sope perayaan hari Pentakosta enda, berarti invokasio ndai si enggo iogeken, Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu janah kuasa Dibata ringan i bas kam nina man Maria, berarti malekat enda me enggo banci kataken menyebarkan hoaks. Ya, berarti Maria nande Jesus pe ialokenna Kesah Si Badia. Enda enggo sada bukti bahwa labo terbatas bas peristiwa sekali e saja Kesah Si Badia e enggo nusur, sebelumna lenga lit, la lit bage. Adi si oge ka bahan khotbahta, Jesaya. Jesaya 63 enda bagin Trito Jesaya, i ja latar belakangna orang Israel Selatan tah pe Jehuda pada saat e ia enggo bebas dari pembuangan. Enggo ia mulih pembuangen nari kurang lebih tahun 538, Raja Kores enggo mengizinkan ia kerina pulang ku Jerusalem, pulang kembali ke tanah suci ntah pe tanah leluhurnya, yaitu kota Yerusalem. Tapi, adi pengakapna kari enggo sikap kari geluh kami, enggo kari nikmat kal iakap kami. Tapi kai idapetina Jerusalem tading puing-puing. Rumah pertoton, tah pe Bait Allah, e pe enggo hanya puing-puing. Mis ersada arihna mbangun mulihi rumah pertoton enda, tapi pada saat e sanga palasna denga si pajek, mis ngadi, la lit kemajun i bas pembangunen rumah pertoton enda. Engkai kepeken kurang koordinasi tah pe kurang kemampun, lit ka deba si sibuk sendiri ia ngaturken rumahna sendiri, pekenana ka rumahna, lit ka deba hal-hal si deban si menjadi kendala i bas si. Bahkan lit masa-masa i ja kalak Israel enda isembahna Dibata, tapi sembahna ka dewa-dewi berhala. Jadi, bangsa si enggo ikelengi Dibata ngelawan tah pe memberontak ia man Dibata, erban ceda kal ate Dibata, alu bage i bas ayat pe-10-ken ikataken, ilawanna Tuhan janah ceda ate Tuhan ibanna, erkiteken si e Tuhan erkusur jadi imbangna, janah iperangi Tuhan bangsa e. Uga nanamna adi Tuhan enggo jadi imbangta. Uga nanamna adi Tuhan merangi kita, lanai man cubanken. Cukup bangsa Israel saja si ngenanamisa, mesui seh kal suina iakapna. Seh maka i bas si e igejapkenna, walau pe ia enggo bagi kalak enggo menang, bebas dari pembuangan, mulih ku Jerusalem, tapi perasaanna tetap seperti orang yang kalah, sebab geluhna la ertorosen. E maka i bas si e, ayat 11, i jem teringat bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan, janah nina, "I ja genduari Tuhan?" Ingetna minter Dibata ndai. E teridah memang karakter bangsa Israel si la sabar, la setia, la bagi ukurna, mis ia nundalken Dibata. Tapi enggo ka mesui iakapna, ingetna ka mulihi Dibata. Daramina, "I ja Tuhan? I ja Tuhan si ngkelini kami? I ja Tuhan si mereken Kesah Si Badia man Musa? I ja Tuhan si mereken KesahNa e man banta kerina? I ja Tuhan si erban mujizat si mbelin? Lawit pe banci erbelah ibanna, gelah banci umatNa e mentas arah tengah-tengah lawit e dengan perjalanan seperti perjalanan yang sangat mudah." I bas situasi si bage, bangsa Israel sadar ia. Bage pe tulisan arah Nabi Jesaya, mereka sadar dan mereka mengaku bahwa reh ukumen Tuhan e erkiteken kalak enda kin si la setia ras memberontak i bas Tuhan nari. Tapi tetap ia tek, bage gia, merawa gia Tuhan. Tapi keleng ate Tuhan e belinen asa rawana. Adi ibandingken kasih Tuhan ras murka Tuhan, masih lebih besar kasihnya. E maka pang denga ia, "I ja Kam Tuhan?" Pang denga ia, walaupun ia enggo berdosa besar, tapi pang denga ia ndarami Tuhan mulihken. Ya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, arah bahan ogenta minggu enda, telu bahan enda, lit bukti jelas bahwa Kesah Si Badia enda labo ia baru ada pada hari Pentakosta, ntah pe baru lahir, lang. Nai nari kin ia enggo lit, sebab Kesah Si Badia e me pribadi peteluken i bas Allah Tritunggal. Jadi sudah ada sejak kekal. Adi pada zaman Musa, ya, sebelum Tuhan Yesus tubuh, e pe Kesah Si Badia enggo erdahin i bas karya penyelamatan manusia. Iteguna bangsana. Bas zaman Musa, Kesah Si Badia mpengasup pemimpin. Bage pe i bas zaman rasul-rasul pe mpengasup gelah banci ngerana i bas bahasa-bahasa si deban, atau sekarang lebih populer sikataken cakap kesah atau pe bahasa roh. Man umat Tuhan, Kesah Si Badia enda mereken kesadaran, i ja ia papa ituntun mulihi kembali ke jalan Tuhan, supaya jera. Man Maria, kai si ilakoken Kesah Si Badia? Mereken kengasupen, ndahiken dahin ras tanggung jawab si mungkin la rasional adi menurut manusia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kesah Si Badia e me kap Kesah Dibata si hadir nemani kalak si tek, guna nampati, guna ngajarken, bage pe guna mereken warning. Jadi bagi bas lampu merah, ya, tegu-teguna e bagi lampu merah bas kita berhenti. Salah si bandu e. Jadi arah litna Kesah Si Badia tangkas me penegu-negu Dibata man banta. Adi bage, engkai maka manusia tetap erdosa? Engkai maka manusia tidak baik-baik dia semua? Orang Kristen yang rajin ke gereja, kenapa masih ada perpecahan di gereja? Kenapa masih ada orang yang bertengkar dalam gereja? Ogenta nampati kita ngantusi kerna si enda, i bas Galati ndai si enggo iogeken kita, bahwa sura-sura kesah ras sura-sura manusia setiap hari ia ermusuhen. Setiap hari e sebagai seperti ada pertentangan. Apai si menang i bas dirinta? Dikune lit terjadi si la mehuli, i jem sura-sura manusia si ikutken kita. Tapi dikune sikap mehuli, kerina si mejile si bahan, berarti kita enggo ngikutken sora Kesah Si Badia. Jadi walau pe Kesah Si Badia enggo ndekah lit i tengah-tengah kalak si tek, janah iperingeti bas wari si sendah nusurna, adi la kita nggit berusaha megiken, ngikutken Kesah Si Badia e, pasti sura-sura ukur manusia si ikutken. Kai saja, jelas i jenda i list sangat lengkap. Sura-sura ukur manusia tangkas kap, erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah berhala, sihir, simusuhen, rubati, mecimberu, perampus. Kepentingan saja iukurina, perpecahan, erpihak-pihak, cian, mabuk, pesta minem-minem ras si debanna. Enda kerina seri nge enda sura-sura daging, sura-sura manusia, perbahanen manusia adi la ikutkenna Kesah Si Badia. Tapi maun-maun kita manusia, rusuren kita melihat, menghitung-hitung dosa. Ih, si anggap dosa sihir, ntah pe pakai pelaris i bas usaha, ntah pe erlua-lua, itu jauh lebih besar. E maka rusur si pandangi, ih, keluarga sada perbulangenna pe erlua-lua, ih, keluarga sada usahana pakai penglaris ah. Dosa kerina. Padahal kita lupa ngenen ku dirinta. Kita melihat dulu ke diri kita, siapa tahu kita pe percian denga. Siapa tahu kita pe perubat-rubat nge. Japa pe imbang. Siapa tahu kita pe perampus denga kekelengen ni Tuhan. Jadi Kesah Si Badia nampati kita gelah banci mengevaluasi, menyadarkan kita i bas kesalahenta. Labo Kesah Si Badia e nyuruhi kita gelah situduh-tuduhken, e dosa kalak, e dosa kalak, tapi dirinta lebe. Ya, selama kita nggeluh denga, ibereken Dibata kesempatan man banta bertobat, jera, ras robah kita. Adi ikutken penegu-negu Kesah Si Badia, kai si lit i bas kita? Tentu lit ulih Kesah e. Buah Roh e lit i bas kita, lit kekelengen, keriahen, kemalemen ate, kesabaren, perbahanen si mehuli, setia, meteruk ukur, dingen ngasup engkuasai diri. Elah tandana Kesah Si Badia e enggo nusur, enggo lit i bas kita. Jadi ula sia-sia Kata Dibata si ibegiken kita wari enda. Itegu Tuhan tanta, itegu Tuhan geluhta arah Kesah e, ula kita ngelawan. Me rusur gundari ibegi kita kata-kata hashtag nina Indonesia Terserah. Engkai? Sebab melala kalak enggo latih ngatakenca la terajari kepeken kalak Indonesia e. Ihimbau guna jaga jarak, ihimbau di rumah aja, ihimbau pakai masker, la ikutkenna, e maka enggo angkat tangan kalak. Indonesia terserah nina, ula min si bage kita. Kita jangan masuk ke dalam bagian dari Indonesia terserah. Masih ada harapan untuk menjadi orang-orang yang patuh, menjadi orang-orang yang taat. Ya, ula kita mesera man katanken, la sera terajari. Jadilah kita orang yang patuh. Teridah enda i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Alu kita menyerahkan diri ras nggit erpemegi nandangi sora Kesah e, sora e memang ia halus, kitik ia, tapi adi metenget kita si begi nge. Kita memang la sempurna, kita la lemah jadi manusia. Mudah kal kita ndabuh ku bas dosa, e makana kita perlu lalap Dibata arah KesahNa. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mulihken ka kita ku bas bahan khotbahta ndai i bas ayat si terakhir, uga kin adi enggo itegu-tegu Tuhan. Enda mungkin agak berbeda terjemahan bahasa Karo ras bahasa Indonesia. Adi bas bahasa Indonesia ikataken Roh Tuhan, Roh Kudus ndai kang si negu-negu kegeluhen. Tapi intina seri, kai nina si terjadi adi itegu-tegu Tuhan, perdalanen paguh, la tertuktuk, ingan pengadi-ngadin pe sikap. Jadi teks enda memang latar belakangna orang Israel yang ia kaum pengembara, sering perjalanan jauh, berpindah-pindah, perjalanan melalui medan yang tidak mudah, kadang gurun, ada gunung, kadang jalan berbatu, ya. Deba lit ka waktuna untuk ngadi, tapi la ka kerina ingan banci ijadiken ingan ngadi-ngadi, ya, karena ada bahaya yang menunggu. Jadi, nina ingan pengadi-ngadin i bas kita latih erdalan-dalani napaki kegeluhen e pe enggo sikap iban Tuhan. Ertina kai nari kin iperluken kita? Adi perdalanen pe sikap itegu-tegu Tuhan, dikune kita latih lit kang ingan pengadi-ngadin iban Tuhan, berarti me enggo sikap kerina. Lanai kita perlu kai pe, Tuhan ngenca kita perlu. Amin gia susah perdalanenta, la kita jatuh, termasuk menghadapi COVID-19 enda. Pasti kita ngasup untuk kari ersikap kita ku new normal nina ka pe, siikuti kari uga kin pengarahen. Ula kita leben erbahani lenga lit pengarahen resmi, langsung kita lebih dahulu berinisiatif, ula. Siikuti tuntunan. Siikuti tuntunan i bas Tuhan, lalap kita ertoto kerna si e. Sikap kegeluhenta, adi nggitlah kita itegu Tuhan. Adi kita nggit ngikutken arah dalan si enggo isikapkenNa. Selamat wari Pentakosta, Kesah Si Badia negu kita ras jadi temanta seh rasa lalap. Amin, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, i bas wari peringeten nusurna Kesah Si Badia enda kami enggo megiken kataNdu. Tuhan, la kami ngasup ndalani kegeluhen kami enda, terlebih-lebih i bas pergumulan kami paksa si genduari enda, Tuhan. Adi la kin KesahNdu Si Badia si mpengasup, si ngajarken, ras si negu-negu kegeluhen kami, kami la ngasup, Tuhan, ndalanisa. E maka Tuhan, mindo kami ula lepasken tan kami. Tetap kami itegu-teguNdu, janah tetaplah kami pe nggit guna ngikutken dalan si enggo isikapken Tuhan arah Kesah Si Badia. Bujur Bapa, enda me kami, reh kami i bas Yesus Kristus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunuhna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul, genduari seh kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen si tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas kitab ende-endenta. Mari ertoto kita guna persembahen bage pe siumputi alu pertoton syafaatta. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man bandu, i bas kebaktin si iikuti kami, i bas jabu kami masing-masing, igejap kami, Tuhan, KesahNdu si Badia erdahin la terbatas ruang dan waktu. La gia kami kerina banci pulung bas sada ingan, tapi i bas tep-tep jabu kami igejapken kami KesahNdu erdahin, mereken kami kengasupen guna setia ras fokus ngikuti ibadah enda. Bapa si ni Surga, i bas kami enggo ngikuti kebaktin pe meriah ukur kami, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu. Aloken Kam, Tuhan, persembahen kami enda, pakeken guna banci jadi pelayanan i tengah-tengah gereja, janah si tading i bas kerina anak-anakNdu, perpulungenNdu, ipasu-pasu Kam, i bas pendahin, i bas kesehaten bage pe keluarga kerina. Bapa kami si ni Surga, i bas wari enda pe kami ertoto nandangi kerina dahin-dahin i tengah-tengah gereja kami, si ilakoken kami secara virtual melalui YouTube, melalui Zoom meeting, ras pe si ilakoken kami alu pulung i bas jabu kami sekalak-sekalak. I bas si e kerina Tuhan, ajarindu kami gelah kami tetap setia, gelah kami tetap ngasup ngikutisa alu la erleja-leja, la kami merasa jenuh, tapi kami terus rindu dan kami terus mau bersekutu bersama. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami gelah gereja enda banci ipakeken Tuhan jadi pasu-pasu man sekelewet, terlebih-lebih man kerina ngawan ni perpulungen. Ertoto kami pe Tuhan, nandangi kondisi kota kami Samarinda enda, Tuhan, i ja piga-piga wari enda kami bergumul erkiteken banjir i bas piga-piga ingan. Tuhan, ngawani perpulungen si mengalami ras terdampak banjir enda, mari Tuhan Kam si mpegegehisa, janah mindo kami Tuhan berendu cuaca si mehuli i bas Samarinda enda. Gelah banjir enda lanai terjadi, gelah banci pulih kerina situasi i bas masa-masa si gundari enda. Bapa kami si ni Surga, nandangi kami kerina pe Tuhan, i bas kami memerangi COVID-19 enda. Ajari kami Tuhan, gelah kami terus patuh, terus taat, mau kami menjaga diri kami, ras pe menjaga keluarga kami, bage pe kerina kalak i sekelewet kami. Alu ngikuti tetap protokol si harus iikuti kami. Walau pe kami kari harus ersikap guna si ikataken new normal, tapi i bas si e pe Tuhan, ajari kami gelah kami la gegabah, gelah kami tetap menjaga, waspada, la ra kami sepele kerna pandemi si sangana berlangsung enda. Tapi ajari pe kami Tuhan, gelah kami tetap teneng, gelah kami pe tetap ngasup erpengendes man Tuhan saja, gelah kami la panik i bas menghadapisa. Bapa si ni Surga, kami pe ertoto nandangi kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda, Paskal Rejeki Tarigan, Anja Sembiring, bage pe Eva Junita beru Ginting. Tuhan si masu-masu anak-anakndu si bertambah usia enda. Bereken man bana kesehaten, umur si ngedang, sukses i bas kai pe si ilakokenna, keluarga pe ipasu-pasu Tuhan. Bapa, enda pemindon kami, Bapa, gelah kerina anak-anakndu enda banci nggejapken maka Tuhan si tetap nemani ia i bas kerina dampar kegeluhenna. Enda me Tuhan, pertoton kami, kami pe la lupa notoken kerna pemerintah kami, gelah pemerintah kami pe tetap ngasup, tetap jadi pemerintah si bijaksana i bas ngelakoken kerina si mehuli guna bangsa enda. Bapa si ni Surga, melala denga si harus ipindoken kami, tapi tek kami Tuhan enggo beluhen mere asangken kami mindo. Enda me pertoton kami, Bapa, i bas Yesus Kristus, endesken kami pertoton kami enda. Amin. Asa bancina, mari radu ras kita kerina tedis. Perpadanen man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas geluhndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku, si pengasup aku ngalaken kerina perbeben geluh. Si pebaguhi perpadanenta man Dibata arah ende-endenta Kitab Ende-enden. Mari radu ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami pekam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta, tetap, megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Guna ngayuken Kata Dibata si enggo ras-ras kita megikenca, genduari seh kita i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina. Bujur.